Ah, penuh kerja tuju. Alamat Jan, kok tak lihat ke ini? Besi. Aku mau nulis nih. Banyak kali tugasku. Jangan kau ganggu-ganggu. Santai mau kapan taju? Kau ditanya juga di. Ih, kenapa mami ini? Alamat Jan, tutuplah muka kau. Kalau kamu batuk, nanti corona lah aku. Dih, kenapa mi ini? Biar batu-batu juga sedikit nah bilang pakai corona. Kita apa ini? Kuji tidak corona. Paling ku pakai ji. Nanti kau jadi kena corona. Nasa saja begitu. Kalau kau nak kena corona, sering juga pakai masker juga. Nak kena juga corona. Baik. Cuma bercanda pula tuh. Aku mah cuma nanyain kamu doang kok. Jangan marah-marah.